En esta ocasión vamos a hacer ejercicios usando la expresión not even, que significa ni siquiera. Ya ni siquiera me besas como antes. ¿Cómo expresamos este ya ni siquiera? Cambiemos un poco la oración. Tú ni siquiera me besas como antes ya. Aquí el not de not even, que significa ni siquiera, tiene que estar unido al auxiliar del verbo besar. ¿Cuál es el auxiliar del verbo kiss para el pronombre you? Do. Entonces, tú ni siquiera, you don't even, me besas, kiss me, como antes, as before, ya, anymore. You don't even kiss me as before anymore. Aquí el as before también puede expresarse como like before. You don't even kiss me like before anymore. Cambiemos pronombres. ¿Qué tal si yo quiero decir ella ya no lo besa como antes ya? She doesn't even kiss him like before anymore. Recuerden que hay que cambiar el auxiliar de acuerdo al pronombre. She doesn't. Y si quiero decir tú ni siquiera la besas como antes ya. You don't even kiss her like before anymore. Él ya ni siquiera me trae flores. Arreglemos un poco esta oración. Él ni siquiera me trae flores ya. Para expresar aquí él ni siquiera hay que recordar el auxiliar del verbo traer, bring, con respecto a he. He doesn't even. Me trae flores, bring me flowers. Ya, anymore. He doesn't even bring me flowers anymore. Cambiemos pronombres. ¿Qué tal si quiero decir yo ni siquiera le traigo flores a ella ya? I don't even bring her flowers anymore. ¿Y qué tal si quiero decir yo ni siquiera le traía a ella flores ya? Esto está en el pasado, así que tengo que cambiar el auxiliar. I didn't even bring her flowers anymore. Él ya ni siquiera es atento conmigo. Cambiemos un poco la oración. Él es ni siquiera amable a mí ya. Él es ni siquiera. He's not even. Amable a mí ya. Nice to me anymore. He's not even nice to me anymore. Y si lo quiero decir en el pasado, él ni siquiera era amable a mí ya. He wasn't even nice to me anymore. Ella ya ni siquiera se preocupa por mí. Arreglemos un poco la oración. Ella ni siquiera se preocupa por mí ya. Ella ni siquiera. She doesn't even. Se preocupa por mí ya. Care about me anymore. She doesn't even care about me anymore. Yo ya ni siquiera sé lo que quiero. Cambiando un poco la oración. Yo ni siquiera sé lo que quiero ya. Yo ni siquiera sé. I don't even know. Lo que quiero ya. What I want anymore. I don't even know what I want anymore. Y si quiero cambiar pronombres y digo, tú ni siquiera sabes lo que quieres ya. You don't even know what you want anymore. Y si quiero decir, él ni siquiera sabe lo que quiere ya. He doesn't even know what he wants anymore. ¿Y qué tal si quiero expresarlo de esta manera? Él ni siquiera sabía lo que quería ya.
He didn't even know what he wanted anymore. Tú ni siquiera puedes recordar mi número telefónico. Cambiándolo un poco. Tú puedes ni siquiera recordar mi número telefónico. Tú puedes ni siquiera, you can't even, recordar mi número telefónico. Remember my phone number. You can't even remember my phone number. Y si quiero decir, él ni siquiera podía recordar mi número telefónico. He couldn't even remember my phone number. Él ni siquiera me llamó para despedirse. Cambiando un poco la oración. Él ni siquiera me llamó para decir adiós. Él ni siquiera, he didn't even, me llamó para decir adiós. Call me to say goodbye. He didn't even call me to say goodbye. Él ni siquiera se disculpó. Cambiándolo un poco. Él ni siquiera dijo lo siento. He didn't even say I'm sorry. Ella ni siquiera me saludó. Cambiándolo un poco. Ella ni siquiera dijo hola. She didn't even say hi. Yo ni siquiera lo pensaría dos veces. Aquí hay que observar algo. El verbo pensaría está incondicional, así que hay que usar el auxiliar would. Yo ni siquiera, I wouldn't even, lo pensaría, think about it, dos veces, twice. I wouldn't even think about it twice. Ni siquiera recordaré su nombre para entonces. Hablando del nombre de ella. Aquí hay que observar algo. Recordaré está en futuro, así que hay que usar el auxiliar will, que cuando se junta con el not, se dice won't. Ni siquiera, I won't even, recordaré su nombre, remember her name, para entonces. By then, I won't even remember her name by then. Ni siquiera ha pasado media hora. En inglés se dice literalmente ha ni siquiera sido. It hasn't even been. Media hora, half an hour. It hasn't even been half an hour. Ni siquiera ha pasado una semana. It hasn't even been a week. Ni siquiera ha pasado una hora desde que comí y ya tengo hambre. Modifiquemos un poco. Ni siquiera ha pasado una hora desde que comí y estoy ya hambriento. Ni siquiera ha pasado una hora. It hasn't even been an hour. Desde que comí, since I ate. Y estoy ya hambriento. And I'm already hungry. It hasn't even been an hour since I ate and I'm already hungry. Aquí el already también se puede poner al final. It hasn't even been an hour since I ate and I'm hungry already. Ni siquiera ha pasado un mes desde que estuve allá. Ni siquiera ha pasado un mes. It hasn't even been a month. Desde que estuve allá. Since I was there. It hasn't even been a month since I was there. Tú ni siquiera has visto mi vídeo. Modificándolo un poco. Tú has ni siquiera visto mi vídeo. Tú has ni siquiera. You haven't even. Visto mi vídeo. Watched my video. You haven't even watched my video. Y se podría haber usado seen en vez de watched. Sí, pero el verbo watch es más usado cuando se ve algo en la computadora, en la TV. Él ni siquiera me ha dado las gracias. Cambiemos un poco. Él ha ni siquiera dicho gracias.
En la ni siquiera, he hasn't even, dicho gracias. Said thank you. He hasn't even said thank you. Tú ni siquiera tienes que pagar por eso. Tú ni siquiera, you don't even, tienes que, have to, pagar por eso, pay for that. You don't even have to pay for that. ¿Y cómo se diría? Él ni siquiera tiene que pagar por eso. He doesn't even have to pay for that.